Sunggul-sunggul di hita. Duka bis maka tidak kaporsiaon mare dema kur parupuan. Oras madita saluhuna. Tapasonang ma tapara dema roharo pikirata tapuka ma parminggota mare dema hita. Mar hite-hite goar di debata ama, dohot goarnya nakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar itu di parbadia, nat mapalangit dohot tanoon. Amen. Parangeon hamuma natama di Tuhani, mar guru tusandok lomoni rohana, mar parbuehon parbue mar hite-hite salhut ulaun nadenggan, oleh hamu ma Jahoba mar hite-hite lasmi roha, robema hamu tujolona mar hite-hite olo-polo. Haleluya. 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 Ale Tuhan debata nami para siroha na sumurung. Setogion mahami tu anakmu, asa ibadah na punahami. Lehon mari hami haporsiaon na sitong, asa holan hosabing haposan nami. Unang loas huriam marhaposan tu akka na dihasianganon. Ay holan hodo haposan dohot haporusan. Saya si maroham, patuduhon tu hami dalan hatuaon, asa cupang hami asini roha nagodangi. Alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Jari-jarianmu
Nyonamu ma patik ni debata, ima patik parjolo, satu patik pau paton. Patik parjolo, ahu do Jehovah debatam nina debatatta, dan jadi marakup au bahenomu debatam. Patik paduahon, dan jadi gana omu, jalan jadi sumanomu, manangahan na dibona gijang, dohot na dibona tongaon, rodi na dibagasan aek na ditoru ni tano, yang ko tunggabe sobaon, manang sioloan. Patik patoluhon, dan jadi dohonan guar ni debata, yang ko soture dalanna, ay hona uhumna dosugot akkana marsineang di guarna. Patik paupaton, ingot hamu ma padiaon ari mingwi, dinaonom ari ma ulahamu ulamu, alai angko ari papituhoni, ari paradana ni Jehovah debatam doi, dan jadi homangula angko dinasadari i, manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isi ni utan halak pe nama ngebati hutam, adinaonom mari doi tepat debata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradia doi mana diari papituhoni. Dibahani do ubaina di pasu-pasu debata Jehovah. Ari paridenai jala di parbadiai. Rak mangido gogo mahita tu debata lamangulahon patik nai. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon habar tu patik ni. Amin. Tatopoti madosata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan, para sirohana sumurung amani Tuhan Yesus Kristus si pangolu hami. Hami halapar dosa na rangolon, roti jolon ni habang sahaba diomi, manapoti jala manganggukon dosa nami. Maca jojot warsai hami ho marhite-hite pikiran dohot pabahenan nami naroai, dan huhalongi hami ho sian nasa rohanami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa todinami, dohot nasa gogo nami. Nang dongan nami dang dosa diri nami hubaik kami. Dibaheni tamado rimasamu jala uhumanmu hami tu hamatean saleleng nileleng nai. Alai nama porus mahami noaing tu asini roham nagodangi. Mangido sian nasa rohanami, hasesani dosa nami saluhna. Sai uruhi mahami paubaon rohanami, alan Tuhan Yesus Kristus ada kaholongan ni roham, si pangolu hami, dohot alan liguarmu nabadiai. Ale Tuhan, saya sima roham di hami halak nadangolon. Amin.
Tabegema baga-baga ni debata taringot tu hasani dosa. Satokit do hutadikok ko alai papungokku mau muse marhite-hite akka asiroha godang. Tagan diparbiar ni muruku hutabunion bohiku satokin maradopokko. Alai marhite-hite dengan bahasa saliring-lilingna asiakku ho ninna Jahoba si paluaho. Hasanga pemali lebatana di gijang. Amin. Epistel de perminggot tadi bagasan sadarion imana tersurat sian pesalmen 82 mamuka sian esada rodi ayat 8 tajahama marsika soring edde sian si asap tidang do debata di bagasan luhutan di debata maddabu uhum di ibana di tonga-tonga ni akka panguhum. Patikos hamu ma uhum na met dohot tuna sobat somarama odion hamu mana ngol dohot na pogos palua hamu mana met dohot na pogos sian tangan ni aka perjahat ma palua hamu nasida dang mana dan nasida jaladang olo nasida parroaan saya mardalani dina holom do nasida jadi rebe-rebe masude aka ojahan di tanah on. Yang doa mengapola hudok nian, aka debata dohamu, jala anak netan bundohamu sudena. Alai atik pesongoni, mate dohamu songon jol mahian, jala tinggang dohamu sogot songon raja na asing sada. Hehe maho ale debata, saya uhum matanom. Hai guru dohia aka parbegu sudena. Ido sahana martua do akan atu mangihon hatani debata jala nau peopsa. Amin.
tidak ko maha porsyautai, songon nah tidak ko di dongata saha porsyau ni sandok portibion, rak mahitamat dok. Au porsea di debata Jehova, idu ama pargugu naswat lulusan, nat mupalangit do tanu. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jehova nasasadai, imana tinubuan di si Maria, naga bega siaton di parbadia, andorong sohabubuhan. Ido tu hatta, natu man na bernit, di pangumuman ni silatus, nama terpajal do mana di hau pinur silang, natu atu wanuturu di tanom, namulak mangol jari patuluhun, nama naik ke surga, lahud du siamun debata Jehova, amanai pargogo naswatu dosani, disima ibana pamulak sogot tanoon, manghumi halak nama ngulu dot namate, au porseari ton di parbadia, jalarong sadahuria nabadia, buria hatau panyala Kristen akan nabadia, do tasani dosa, do diatai namando, mula mangolu sogot daging ni halak nang mate, do yang aluan nasora sudah. Amin.
Tikting di Minggu Pasiahon Dung Trinitatis 14 Agustus 2022. Nabarjulo. Goar ni Mingguta sadarion ima Minggu Pasiahon Dung Trinitatis doho tema Polin mangihuton Yesus. Napaduahon padidion nabadia. Di hari Minggu sadarion 10 Agustus 2022 dung sipul jamita patopaun nehuriata do padidion nabadia tu pitu halak yanak konni ruas. Napatuluhon nanaing marbagas. Nabarjulu tik-tik paduahon. Naing majalo pasu-pasu perbugason ma Hans Albert Jonathan Horace Gultom sarjana ekonomi anak niamata potas Teddy Gultom nahinan tubuh ni inata Riana Borusi Matupang ruas ni Huriata Nasian Wik Galilea dohot oroana Donna Roida Boru Simbolon AMD Kep Boru Niamata Jamalum Simbolon tubuh ni inata R Diana Boru Marbun ruas ni HKBP Depok Sada. Pamasu-masuon di hari Sabtu 20 Agustus 2022 di HKBP Depok Sada. Napaduahon tikting parjulu. Naing majalo pasu-pasu perboga semma Kris Deo Gopani Silalahi anak niamata Martin Makmur Silalahi tubuh ninata Murdi Mardiana Borusitorus ruas ni HKBP Resort Pondok Timur Indah dohot orwana Matilda Olivianti Boru Nenggolan Boru niamata Anton Nenggolan sarjana hukum tubuh ninata Erna Lismawani Boru Hutapea ruas ni HKBP Depok Sada Wik Epesus. Pamasu-masuon dari Jumat 26 Agustus 2022 di HKBP Depok Sada. Napatuluhon tikting perjulu. Naeng majalo pasu-pasu perboga semma Raman Purba anak niamata M Purba nahinan. Tubuh ninata L Boru Pangaribuan nahinan ruas GPIB Jemaat Markus Cilandak KKO Jakarta. Dohot orwana Grace Irianti Boru Silalahi, Boru Niamata P Silalahi, tubuh ninata R Boru Napitupulu nahinan, ruas ni HKBP Depok Sada Wik Kolose. Pamasu-masuon di hari Sabtu 27 Agustus 2022 di HKBP Depok Sada. Nabawapaton tikting parjulu. Naing majalo pasu-pasu perboga semma Nixon Simanjuntak anak niamata Marhamid Simanjuntak nahinan tubuh ni inata Erni Boru Pasaribu ruas ni HKI Cianjur Resort Siborong-borong dohot orwana Natalia Lestari Boru Tabunan Boru niamata Wilson Tabunan tubuh ni inata Marisi Boru Simanjuntak nahinan Sian ruas ni HKBP Depok Sada Wik Jordan. Pamasu-masuon dari Sabtu 27 Agustus 2022 di HKI Cianjur Resort Siborong-borong. Napaopaton Barita Habot Niroha. Nabarjulu. Na di hari Rabu 10 Agustus 2022 nunga jungolo marujungolo sahalak ina Sri Yati Erista Ana Borusi Mamora umur 40 tahun. Nah hinabaluhon niamata Hoti Rison Perdede ruas ni Huriata Nasian Wik Judea. Kemudian di hari Kamis 10 Agustus 2022 di TPU Kalimulia Tolu. Napaduahon na di hari Jumat 12 Agustus 2022 nunga jumolo marujungolo sahalak ama Situa Jannes Pasaribu Oppu Pilip Pasaribu umur 28 tahun
ruas ni huriata nasian wik Getsemane. Kemudian di hari Sabtu 10 Agustus 2022 di TPU Pondok Rangon. Tuhatama na mangapuli sudi keluarga na tinadikonna. Na palimahon ruhut parmahanion dohot pamisangyon RPP. Mamuka sadarion Minggu 10 Agustus 2022 hobar turuho parmahanion dohot pamisangon RPP HKBP taringot tu pardongan saripeon bab opat sada poin L hona ruhut pamisangon dohot parmahanion ma Junita Gabriela Borusiagian wik 11 Jericho na paonopon konven pandita di hari Senin 15 Agustus 2022 patu paon nado konven pandita sa distrik 2 bulalu de Boskap Maringanan di HKBP Depok Sadaon. Na papituhon perningotan Ari Kemerdekaan RI pa 77 di hari Rabu 17 Agustus 2022 patu paon nado perningotan di Hari Kemerdekaan di Bangsota na pa 77 parture ni ari parningotani ima na parjulu pukulonom sahatu pukulualu manugut bersepeda santai. Na paduahon pukulualu sahatu pukul sia upacara bendera Maringanan di halaman gereja. Pukul sia sahatu nasidung lomba kategorial ama ina na poso bulung manang remaja dohot sekolah minggu. Do mutusi pertanyaan wik ganjil di hari Rabu dohot wik gonop di hari Kamis tanggal 10 bitu dohot 10 Agustus masoho majo. Tiktingomma songon ralat natar surat di warta cetak. Na pawaluhon perheheon lansia di hari Minggu 21 Agustus 2022 di parmingguon pukul 10 patu paon nado pesta parheheon lansia di HKBP Depok Sadaon. Pinangido tusude lansia asa talehon gugu dohot pikirata lao manupahi jala pahit saton parsaoran punguan lansia di huriat taon. Napasiahon parheheon naposo dohot remaja. Dung sidung parmingguonon patu paon ni anak kota do persembahan puji-pujian lau tu acara parheheon ni naposo dohot remaja. Pasapuluhon tikting naso jinahahon dohot barita parhepengon tajahama di warta jemaat elektronik naung pinara deni huriata marhite kode respon cepat QR code naung adong diganup bangku hudulat tabe. Dohot marhite grup WA wik tabe. Songonima titing masa di huriata di bagasan mingguon, say di pasu-pasu tuhat tamay tau sangap di goarna.
damai ni debatahan na sumuruk siya salu na roha. Ima mangaramo ti hati-hati do pikiran muna. Di bagasa Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Diamuruas ni hurian itu hata, lamar minggu hitan maing di garecaon. Do di bagas nang dia keinganan na maragam sahak matabi. Siya sudi perhalado ni huriata. Horas malihita sudina. Perculo sahali pasahaton nami mauliate itu sudi ruas. Waktu sudi panitia pesta gotilon do tahun kesehatian nang perhalado. Alading katu lauta mardalan na dia Jumat Borngin tanggal 12 Agustus 2022 di Convention Hall Ronatama. Mauliate ma di pilihan ni sudi karuas di burjuni rohamuna manupahi ulau tanadengkani. Ima sakap talo pakyota kapiliani laho mendukung dana pelayanan di Huriata Satau Bulonon deba na mangihut sisi honot tadi basiani songot tabungan lau patupa renovasi ni garejata do mutu RIPP ni Huriata di tahun 2027 marjubileu pita 50 tahun Huriaon andorak suinian tahun ipu kautama patupahon ima panitia pembangunan asa dibuka pembangunan na minimal di ujung ni tahun on malang dibona ni tahun 2020 tolu asa sikop nakakapangaradion tu tahun 2027 alani udutat tadope akaulaon ima domu tu puncak ni pesta gotilotay di tanggal 2 Oktober di hari Sabtu tanggal 27 Agustus patupaon nado di gereja tahun ima live streaming Wek Galilea, Philadelphia, dot Laodikia. Namangihu di tanggal 3 September live streaming Wek Antioquia, Jordan, dot Judea. Di tanggal 17 September live streaming Wek Getsemane, Jericho, dot Kolose. Tanggal 24 September live streaming Wek Bethlehem, Efesus, dot Kapernaum. Di live streaming gabungan ini yang laus disima sudah tasosoi. Alana nomor pungu nali tanggal 12 hira kurang lebih 10% siat torop ni ruas tadope nomor pungui. Alani asa sudah hita manupahi mangaleo piliata ditiki nama live streamingi disima tasosoi ruas tanau met satu nama gudang mangaleo pilianna mamu kasial 5.000 10.000 dohot sa dia gudang aka pasu-pasu na pacalo sa debata tapasahati di bagasan las ni roha. Jala udut na patupaw tamamusen non ima tortor pasahat silua di tanggal 2 Oktober na patupaw tapestay di gedung Geraha Ronatama isi mahita marminggu minggu pagi pukul 7 do minggu pukul 10 pasadaot taman non di Ronatama. Songonima soso-soso buah-buah taringot tu ulauta ima domu tu pesta gotilon. Jala tupak pilihan na tapapungu marhite kapilihan ni ruas ni Huriata na di tanggal 12 hurang lebih kudang na alam merdala dope aka transfera do akala nasi perpudi sekali dung stop dibayan di monitor ima hepengi 451 juta 665.322 rupiah. Pinujima debata hampir dapat hampir 460 juta. Lani bolo sudi do hita manangyako sudi hita manupahi boy do dapat naong tasakapi doho naong tatangyako ni. Sa ulak nari welehilek sudi mahita manupahi do manangyakon. Napaduahon adorak sohujahaw trupuk jamita di minggu tasedarion nunga marula-hulak say pinabuha di partangyangan bolo majaha pesalmek kita, bolo adong tersurat isi sela, ulang gabi unggugu itajaha. Baka sa sitong na dang jahaw ni isi selai. Patugijang matuhang muna hamu akapitu siya na rubi. Asabong raja ni hamuliaw ni. Isi maraja ni hamuliaw ni, ima jahuba, sela inna unggugu sela nai. Redak si jahaon sela, nahira natarik napas do disi. Kira songo lima jo buah-buah asadong ingot-ingot di hita jala hita kana marpinggol tapa buah mai tuaka na somar ningot. Amin.
Atau tapeutihu manuek turpuk jamita di minggu tasadarioni mana tersurat di Lukas 12 ayat 40 siang rodi ayat 50 sonom mahatana takasma tapeutihu narodwau matangguron api tu tanoon di hasiholi nasarohakku dong anggiat harugalak nian alai di dihonoto do tuau paridion jalamacai bubus dorohaku salilik sotulus dope na diri purohamuna do nalaho mangaleo dame ahu tu atas tanoon ubain naro datung udok madihamu panirangod do tahe ayola nyomma maralo 5 halak na disadajabu natolu maralohon na 2 jalan na 2 maralohon natulu. Maralo maama tu anakna, anaki tu amana, ina tu boruna, borui tu inana, sima tua boru tu parumaenna, parumaeni tu naboruna, ido anggo sahatna. Ruas ni hurian itu hata lahina holongan di bagasa Kristus Yesus. Bolos wadong be naulo mangulahon na denggan di HKBP Depokon. Olo do pihita holan na di garejaw mangulahon na denggan ya kamang do taminan. Bolos olo karuasta na sumarminggu sa darion. Ro tu pesta gotilot ta tanggal 2. Olo do pihita ro. So nalengek dulu siya punga parupua pe holan 5 na mahuidain na. Sering sekali ketika kita mau menentukan sikap dan berbuat sesuatu adalah melihat sekeliling. Jalanap penamat saileleng na idoknya kana tua relepat terus satu sonari emena masak igaga ursa bayi masa iman iulah. Nah ketika tidak ada lagi yang mau melakukan yang baik, apakah kita masih mau? Masih. Jala ikonido ra alusta. Bolo soong benaulo tugano patupahon na denggan. Buah berengota do ngata. Lau mangula na denggani. Iko joloanan ni dongat do hita mana kita do parjolo. Hita do parjolo? Tabukti mayan non. Di live streaming. Bolo ipadala situata list. Saya ulang madong mamereng na parjolo. Jo bereng jo inatong. Bema jo anope. Ada saatnya nanti manusia tidak mau lagi beribadah. Ada saatnya mungkin di Indonesia seperti di Eropa orang menganggap bahwa agama itu hanya sebagai candu untuk menghibur dan meninabobokkan. Maka ketika orang lain tidak mau lagi mengikut Yesus, ketika orang lain tidak mau lagi melakukan hal yang baik, apa yang menjadi keputusan kita? Ahamah si bainota jala si ulauta, ahado sikap takamang do taminang. Angguau do dong aku sajabu om mananeksi do honokku. Marede maju hita onom rasia pulu. Tai dewa sudi. So mulai ada satu ayat habis. Gue ya gajang may liling manok kami keluar na rohana liba. Onom 110. Tolong permusik nami bukwede nomor onom rasia pulu. Dengek peta deho dengek. Ibu rohku, Tuhan Yesus, Tuhan Yesus, Tuhan aku, Tuhan Yesus, dan doa sumber saya.
suadok pinauluduhot. Tuk suadok arahong madongat tatadong beta harusnya ini menjadi keputusan dan komitmen iman dari setiap orang percaya. Ketika banyak yang menggoda kita di dunia ini, kita harus punya sikap yang ekstrim mengatakan, mengikut Yesus keputusanku. Ketika dunia ini menawarkan kenikmatan, ikut doholota saya hutudalhon hapur tibion. Ketika tidak ada lagi orang yang mau mengikut, ikut doholot tado, tuk suadok pinaduhut, alai ruhaku, sai marsihohot. Dan dalam kondisi yang sekarang ini ketika penginjilan juga dihambat ikut doholot tado, beta, ikut tomba Tuhan Yesus, onak terjauh, beta, ikom masih beta kita. Tusido tugas tanggung jawab ni halak Kristen dijo. Jala di bagasan ido Tuhan Yesus paingotot tuhita dinaroi bana buanonna jala sapakononna api tu portibion. Artinya ketika Yesus membawa api di sini, maka ketika mengikut Yesus bukan lagi diri kita, alai naeng papolinon na hita, naeng bentukon na hita muse. Fungsi api yang pertama adalah meleburkan emas. Aka ahli perhiasan ninna lau membentuk perhiasan ini asa bagak soon na pinakemunay kainang adong marbunga-bunga dia kanaposo adong bandul ni hurkurngay na berbentuk lope-lope jolo ditutunggoy na sudena ahado ramasi kemudian dilebur hancur baru dibentuk oleh si tukang perhiasan tersebut. Maka demikianlah seharusnya kita ketika mengikut Yesus harus menghancurkan manusia lama kita. Idola saya jo tadokon ima saya tadok menyangkal diri. Jadi ikonadong habutusan dihita soon laidok ni Apostel Paulus di Galatia 2:20 nama dok. Bukan lagi aku yang hidup, namun aku hidup bukan lagi aku yang hidup. Tapi hidup yang kuhidupi sekarang adalah hidup di dalam Kristus Yesus. Dada au bina mangulin waeng alai Kristus Yesus do na mangulu di bagasan aku. Sekarang pertanyaannya ketika kita sudah 90 tahun, 20 tahun, ada yang 80, ada yang 17 tahun, ada yang 20 tahun mengikut Yesus semenjak lahir. Apakah kita sudah dibakar dan dibentuk sesuai dengan keinginan Tuhan? Ataukah kita masih dalam bentuk yang lama membawa-bawa Yesus seolah-olah kita pengikutnya tetapi kita memakai Yesus? Apakah kita sudah menjadi alat Tuhan atau selama ini kita memperalat Tuhan? Kita harus dibentuk dengan seturut dengan kehendak Tuhan. Baru nama ngihut memurnikan itu fungsi api yang di sini. Polin sian akadosa. Tading maaka sifat narobi. Boha ho dope pangalaho narobi na dihahulomoni tabuah-buah satu sonaria kamang do taminang. Boloho dope berarti jangan-jangan kita belum dibentuk. Jangan-jangan kita belum hidup baru. Idia dong murah tersinggung per minggu sian naso per minggu. Songo dia kena. Naso per minggu dong murah tersinggung. Idealnya begitu. Faktanya bagaimana?
Naso per minggu do tau ngate. Baik. Biarlah itu nyata dalam kehidupan kita keseharian, supaya kita juga nyata menjadi Injil dan surat Kristus yang terbuka. Idia do usabar per minggu sian naso per minggu. Per minggu do sabar. Tapaturu majo bolo parkir marulah-ulah baik na kolangi pejamitaku di parkir saya unang maung namuruk. Tuk sap 5 menit pedongan na markusor saya sonak makita butini. Ayo lo adong buka do piotik jadilan di dongan naik torneng di soro sa beribaon baulo naik kapit. HP markabayah musena mabuka pitui. Nah karena itu Bapak Ibu Saudara-saudara yang terkasih, bagaimana kita dimurnikan dari sifat-sifat kita yang lama, dibakar dalam dosa. Karena itu juga konsep lahir baru ketika dibaptis. Manusia yang lama kita mati dan dikuburkan bersama Yesus. Tetapi kemudian manusia yang baru bangkit dalam kebangkitan Yesus. Idono bolo tajahai di rombidono mate. Naktu na babuada kada danak na tardidi. So namar guru hita na di hari Kamisi. Apakah kita sudah dilahirkan kembali? Kemudian api itu juga adalah simbol dari Roh Kudus. Berarti harus ada keberanian bagi kita untuk memberitakan Injil di mana-mana. Boha perberita na uli do hita kamang do tamina, nanak perberita na roa. Idia do ringgas samu pabuahon akau lau di tonga-tonga ni huriata daripada mencerita si Sambo. Dang menarik kate pabuaho pesta jubileo pesta gotilo ni. Kurang menarik do pesta gotilo pabuaon do tahun kesehatian. Kurang menarik do pabuaon berita nauli di HKBP ngalengga kapenwaeng menuju laulam denggamma ima dana pensiun ni HKBP. Dak tahu beritai. Aitu tahun ni HP sentralisasi ma perbalajon ni HKBP. Dak tabui, dak tren. Dang populis. Alai bolo si Sambo. Ija upe natangom malo siya now. Ay manurak-nurak jamitaku na dari Roy mana ya, taribay ni mana buti ni air putih. Rupanya pa, si Sambo itu begini, ada rekamannya ni mana aku kuwi. Ay nga bigari oni pa bubuho tuwa winiku. Nasa ono malo ho maboto si Sambo siya now. Nah apa yang mau kita katakan? Dari dulu juga sampai sekarang kita lebih suka bercerita tentang berita yang kurang baik daripada berita yang baik. Itu tahe. Sutuk salah wa kainangay, sutuk murui kamu, sutuk sujadi suku konpen. Itu tahe. Dang hamu nalai kudo, kecenderungan umum begitu. Ai bolo diro kondo berita, ngatamat tapeda ba anak ipadita sirait, sia dia, sian STT. Jadi, lau ujian gerejawi nama asabui calo pendeta tu piaraja. Oh, indah dui. Hirana biasa diberitai. Alay ko lang hirok. Ibo to hamung udo kakola ceda do anak ipadita sirai bawa hiro. Belang minuto da ba. Ay nga marbagas roha-roha. Jala tu kote-kote musida be mana pasu-pasu. Nah. Kenapa kita langsung berbeda? Jalai terringkas dari tapa buahoni. Begini ba nadang olah pendita nami. Perjulo siya nasi roha lo borkat. Asi roha da ba magida pendita nami. Nadengkan do perjulo na. HP bursu di mana puang? HP anak nga da ba dugu nadang olah da ba. Manguli mat kote-kote honaban da ba. Ay berita na luar biasa dotong bolo honaban ala ifadida kan? Nah, alani ketika Roh Kudus telah memberikan kepada kita satu keberanian dan kuasa, kita sudah dibakar dan dibentuk oleh Tuhan dengan api Roh Kudusnya, dan kemudian kita dimurnikan dari sifat yang lama, maka tugas kita dalam hidup sekarang realitasnya adalah memberitakan kabar-kabar baik. Holang akan adengkan-dengkani mata pa buah-buah. Unang beboladong nakurang otikate. Ay burjudo tulang mi burju, iko burjudo do hono tatulakta. Unang bolo pasti kimarhata, so ina mahormat nyalak Batak. Raja nami, Raja Bulun, Raja ni hula-hulay sangap do hamu Raja Bulun inda. Alay ko lang isukun, ay wado ratulang mi. Ay yang na jugul-jugula katulangos siya nakiping hudok. Ihata muse. Anggo secara formal marhata nakir Raja Bulun.
hula-hulain na. Apa yang saya marhata? Memang kahula-hula piarwas, warung no binoto sedai-sedai na. Jangan seperti itu. Holang akan nadenggan-denggan ni mata pabuah-buah. So ngoni ma dihamu akay na namin, holang akan nadenggan-denggan niya mata mapabuah-buahamu. Unak pabuahamu na hurang niya mata. Mertua ho na puahang. Umat ni si Jozurin na to. Ay wasa, ay naburjo po nga mata niya mata si Rait. Dahil soal na Michael hoy bain. Wala tuamu di, na. Mula dong madokso ni pinuji madebata, ala ni burjunai ma asauli batu ibana. Ikonido do honota. Mari kita memberitakan kabar-kabar yang baik. Begitulah orang yang sudah dibakar oleh api Roh Kudus, yang sudah dibentuk seturut dengan kehendak Tuhan dan hanya mau melakukan kehendak Tuhan saja. Naksa kuria tau pesaya kabarita-barita na dengkam mata pabua. Ala barita nauli do pesa sonari di distrik de Boskap. Ayang go Depok sada bolong aro hebat doi boleh na. Au be songo padita muna bangga do di distriko. Ngaro be par Depok sada inna. Memang hebat tido HP Depok sada. Baru bisa ada raun narohak. Nah, artinya kalau distrik ini sudah membanggakan kita melakukan, artinya kita sudah menjadi pionir melakukan hal yang baik di distrik ini, mari kita pertanggungjawabkan itu juga dengan bersyukur dan melakukan hal-hal yang baik dan mengabarkan berita-berita yang baik dari gereja kita. Dengkat dohamu Depok sadate, olo puji Tuhan, ikoni do honota berita nauli tu akan humalak kita. Amin. Yang kemudian ketika kita sudah menerima Injil itu, tidak ada lagi sifat kompromistis terhadap kejahatan. Dan boy mardame. Bolo tajaha di Sada Musa tolu ayat 17 ay na kompromi do si Adam tu si Hawa asa gabirap na sida mangulahod dosa. Ulang iripuhamu mabuah perdamaian na urotu portivion daw panirangod do iko merbeda anak na tu amana boru na tu inong na parumain na tu si matua boru tu parumain na museh tu na boru na iko merbeda dalam artian apa? Prinsip kebenaran dan iman. Tidak ada kompromi, tidak ada kata famili, tidak ada kata saudara. Ketika pilihan ditetapkan, katakan ya bila ya, tidak bila tidak. Asugari solo si ada kompromi itu si Hawa, asing nora cerita ni Alkitab pon. Tabereng jolo, ima Sada Musa tulu ayat 17. Ada po takamang no taminang? Tajaha marak may tamajaha. Jala didok matu si Adam. Ala litangi oko suara ni jolmam. Gabi di pangako siya kau na huputik ko ni. Madok hupatik ko ni. Madok unak pangasyani. Hona turuku matanoon alaho. Porsukma ahapomu mangaton guguna saliling dingolum. Ayaw ditutus siya dan merbeda bitaw tuk solo mangalang lani lomonin na dan jadi merdusa ibana minimal hola si Hawa lora merdusa. Alay kompromi may mana gabidus rohana itangi honi mana inalain nanialap nain. So ngonido si Safira dohot isetahe si Ananias amatay. Ayda kompromi do na siya tolema. Sediar kalitano nai 10,000 majotadok. Sayang nai, Torleonota sudah 10,000 tu gereja. Toy ma, tabuat ma nang pala 3,000. 7,000 mata leonin na, eleom ma. Roma aposteli, ahiro aposteli, holangodo memak tu horna, iro. Ulang gabusi debata. Dah kolangodo na dos orangnya lepas dua. Gabi buah, materunggang manasida di nasatok ini. Tidak ada kompromi untuk hal-hal prinsip kebenaran dan iman. Bapak Ibu Saudara-saudara yang terkasih, inilah kecenderungan zaman sekarang, kompromi dengan hal-hal yang tidak berkenan dengan firman Tuhan. Perjolo nak Tuhan wakama namin na dijamu, so tungga beta anggap padua jala adong konsep berpikir di hita, bolo marsaor do debata atau beribadah tidak harus bersekutu. Anggo prinsip teologiana di firman Tuhan hidokodo, marang di dia pungu dua manak tolu di sido di tonga-tonga nasida, artinya persekutuan adalah satu hal yang mutlak. Alai boy adong marargumen, ay bersekutu dotong dijabu ninna dalam artian ada gereja, ada administrasi,
ada juga di dalamnya kehadiran Tuhan. Ikut tusido rahita parsaora songon lakta patupa nuaing. Kita jangan kompromi. Tuk suado penaulo na solo be marminggu tu akan nanaing ro. Anggo hita sa itoktong marminggu. Boido di Indonesia tiki sebelum reformasi, hiranaoto do boloso olo korupsi. Ito tayo kamang do taminang. Sugaria dong anak muna, todong muna, kolonel, bolo di polisi ahamay dokoni. Kombesate. Roy bana holan mermobila pansa. Jala buladok si guguan di tonga-tonga ni punguan. Sarupa guguan na dotita hola 100,000. Ahalo do hola muna tu ibana tu kombesi. Adong do anak iba patuak ku sada hati-hai tikiau SMA sersan. Alaya ok tetangga nami butini atar tuturuan di hutan nami. Pangkatahan do rabulo na meray butini. Tong bengkok merah. Mula mana mar bengkok merah o butini sama-sama polisi do nasida. Mula may marmobil. Hasida mamaboto hati dang binoto do pe rental lo warana julo mang nay rental mananong ituhor. Alay mula mana ibapatuak ko marbetsa may mana sa Porsia. Sa ubigi-bigi do kahatan inang uda kaabang do inaktua madok iusipon o maharwa pinoparyoputan o moto. Siyototon, hape pangkat na utibo do sa nanak yung pusi marwalan. Bayi nga marmobil, marmotor, o mardalapat o marbetsa o siyototonin na. Jalatal sudah tiki madoko kata jam 00 na yala marpungu hami keluarga besar. Di hobe poang. Amanya ha, malo-maloho di karejum. Airo na masa nuaing ninna. Do mo kumadoko ni, amo ku situa do. Karena apa konsep umum itu dianggap kebenaran. Kompromi melakukan hal yang jahat. Bahkan keluarga terdekat. Bahkan boy jadi do inata mando amatai oto mahoinna. Amatasiahai turuni pangkakmu. Ho tibu pangkakmu. Alay toksongoni padapotanmu. Hari ini kita mau diingatkan, jangan mau kompromi. Iko berseberangan dohita, katakan iya bila iya, tidak bila tidak. Tidak ada tawar-menawar untuk prinsip-prinsip kebenaran iman, dasar-dasar kebenaran yang dari Tuhan. Amin. Saya margugu mahita mangulahoni aitu sido hita diju. Jalan na mangihut, tatagam do. Rodo muse tuhata Tuhan Yesus padua halihon. Jala iya rohita, say dungo mahita, say hohos magotikta, asayaro ibana muse, gabiduhot tita, bongot tuhasonangan, imadingulu na sorasuda. Di pargugoy mahita, mangaraduti na sanadengkani. Porsiado hita, di hatana na madok, say jumolo maluluy hamu harajaw ni dibata, do tatikuran na, dungi, tabahonan na dua kaodeng. Porsia mahita, diberkati di dunia, tetapi juga kita menjadi pewaris kehidupan yang kekal. So ni mahamu akamanami do inanami na mabuat danak sididion. Sa unang madok siya kamu nang gusada pe na mabuan anak na dididi ko lang ala na isuru-suru pung na. Matahatayin o inariya kay masiyate. Nari Kamis. Unak kira na terpaksa, unak kira na manggarar adat dito kamu. Nungatahatay, didiot tunahin na porsiya mula do. Maka adalah tanggung jawab Bapak Ibu kemudian untuk mengajar mereka tentang firman Tuhan. Adalah tanggung jawab Bapak Ibu mengantar mereka ke persekutuan tu persikola minggu ni gereja Kristen Protestan. Baru tanggung jawab muna dotok patarohon na sidah dua marguru. Ima marguru malua manaksidi na naik tadokon. Nukpe maka tidak ko kaporsiaon na sidah, maka mereka mandiri secara iman menyaksikan imannya. Alani sairing gasamu pataruna sida marsikola minggu nakpe met anno nate. Saya dipergugui di batama hamu lau pagodang-godang danaki di bagasan ajar nasian Kristus Yesus. Maka biarlah kita berikat pinggangkan kebenaran dan tetap berdoa dan berjaga-jaga supaya ketika Tuhan datang kita semua mendapat anugerah dan berkat-Nya. Amin mertangyang mahita. Mau liate madiho ale Tuhan debata. Ya sini roham, mangaramu tingulu nami, do papungo kami di parminggon nami sedarion. Molate di madihatam di napasungkul hotu hami, pabuana rodo hole Tuhan nami, laho, paubahok kami, gabi sisiam,
Asa margugo hami makajungjokon hati gora kasitonga di perngulunon. Ay narodo museho pa dua halihon lamang uhumi portibion. Atong sa hibul marohanami mangihutok ko, mga raduti nasa lomo ni Roham. Alaniliom madihami bo halidaging luto di mangihutok ko do mga raduti lomo ni Roham. Sa minggu tuzuluanon, asa sudi na huba si hami, hupiliho kami holabay sangap di kuarm. Pasu-pasu maruas ni huriamo Tuhan. Diganup-ganup ripe asakok dami do las ni Roha. Pasu-pasu lao do akausahan na sida na maragam. Asa tau dapota persaulian na sida, siya nakananiukit ni odok na. Pasu-pasu akayanakon na pinasahat mo, siya na umet sa ato na magudang. Asa ni ramutan ni tangamui sa luhut na. Ale Tuhan di batana usong bahami di baga sa Jesus. Songonima, akaulaw pakubasyon di tonga-tonga ni Huria. Sa ipataw, jalabohali mahami akaparhalado ni Huriam patupao sa luhut na ko Bartolomeo ni Roham. Asa gabi pasu-pasui di ruas ni Huria. Gabi marulupulup su di ruas ni Huria miele Tuhan. Lau mamuji pasangap guarmu na badiyeng. Mauliate madi ulaun naong ni pasu-pasum. Ima malam puji-pujian, malam kesehatian, malam dana gotilon. Na upatu pahami na di hari Jumat tanggal 12 di gedung Convention Hall Oronatama. Pasu-pasu masude panitia di Halujaun na. Pasu-pasu jala pasada nak perhalado mga raduti pajuo na dengkani. Pasu-pasu nang akaruas ni Huriam na burju mga leon na kapilian na. Manupahi ulaw pakubasyon di tonga-tonga ni Huria. Pasu-pasu nang inganan nami parpunguan ni gedung Ronatama. Asa marhasonangan malang isip penarotusing. Dalam marhititok terpasu-pasu Huriam dia kaparsauran nauli naktu akajuluan ope. Ale Tuhan Jehovah, pasahat tami ma, nak sude ruas ni Huriam. Dia kapanglumiton ni ngoluna sa minggu tujuluanon. Homa namat dongani, homa masu-masu. Songonima aka danak nalau si pasahato tuharajao mumarhiti padidion na badia sedarion. Say jalo may surato tubuku hanguluan guarna sida. Dalagabi ruas na magudang jalan natang mahaporsyaw na di parsauran namin dito nga ni Huria. Alani parbisuhi manangakana toras na. Pagudang-gudang akadat danaki di bagasan ajar na siya katam. Upasahat tami sa kaparbugason niya nakto buru ni Huriam. Hans Albert Gultom, do Orwana Donna Buru Sibolon. Songoni ale Tuhan nami Chris Deo Silalahi, do Matilda Olivianti Buru Nanggolan, nang Raman Purba, dohot Orwana Grace Irianti Buru Silalahi, songoni nang Nixos Simajutak, do Orwana Natali Lestari Buru Tabunan. Say pahot paujak ma akaruas ni Huriam na marsakap lau patupaho parbagasani. Gabi rumah tangga nago dami na makatidak ko na sini Roham. Sudi pangaradion na sida li Tuhan ipamasu-masu ni nang namarpardomu at wakaadat pe say homa pasikopon doho mamasu-masu. Jala di parsaripion na sida pe musay tujolo pasikop masini Roham. Leo madadanak si pakudang-kudangon na sida bay sangap di kuarmu las ni Roha nang ditongani keluarga. Ale Tuhan Jehovah upasahat kami keluarga na tinadikon ni ina nami, Srianti Erista Ana Bursimamora. Saya malamang hapon lama nami, Hotli Rinson Pardidi, rapduhot dana na tinadikon ni ina nami. Asamar si hohot dia porsyaon, jalatarapul na si dali Tuhan, iparjupas sugut isurgo hasonangani. Ale Tuhan nami, songonima naksudina, aka ruas ni Huriam nasohagwara kami marsada-sada. Sa iniramotan ni pasu-pasu ni tangamu ma nasida sa luhut na. Aka ruas ni Huriam na marsahit, tukoma na madulo, ho na madawni, asa hisar pamatang niya ka na marsahitin, buhay rak marsaor dito nga ni Huriam. Parguguy sudia ka keluarga, pature-ture aka na marsahiti ali Tuhan namin. Di ruas ni Huriam na marulang tahun, saya parohay mamilang yari ni ngoluna, asa di parahase ang ari-ari ni ngoluna na rejeti, patupahaw na kaulaw na denggan, maparbuihon parbuih na uli, gabi pasu-pasu, dito nga ni keluarga do na humaliyang na, jalabay sangap ng dikwarm. Ale Tuhan Jehovah, mauliate do honon nami, idisudi pasu-pasu na pinasaha mo tuhuriamon,
marhidya kapilian nak pinasahat ni ruas ni huriam. Pasu-pasu masudi pilihan ni, pakyon nami, lau mangula kaulau nadenggan dito nga ni huriam lau pasangapok ko. Pasu-pasu nang ruas ni huriam ni, niya kaulau do kausaha na maragam, sama jadi na niulan ni tangan na sida, parsaulihonon na di panggulmiton niya kang uluna. Sudema huriam na marserak, pasahat kami tuho, asaho na majong-jong ido mamasu-masu. Sudi pangulan ni huriam, mamuka siya nagkahurian na marserak, saha ro di hatopan, parbisuhi di bagasat to di perbadia. Asa api to di perbadia yale Tuhan, marguguy wala kanaposom, makatahon hasitongan do tatigorami. Pamarita nami parsahalay, asa buhay di pajong-jong uhum do tatigora dito nga di bangsoon. Ala ni uluhom masudia paratur negara nami, ni uluhon di presiden nami Jokowi, pajong-jong uhum do tatigorani. Pinuji maguar muli Tuhan nami, ngulu nami sa minggu 7 loon hupasahat tayo matuho. Sa umadongani hami, ho patauho kami manghulaw-ulaw ni, jalaho na mamasu-masu hami. Di kudang niya kapangiduan na sutrapajujur, asiniroham mapasikopon, atong uloy, jalaleo mapangiduan nami on na usobaw kami tuho, olan di bagasang gore anakmu, Kristus Jesus, Tuhan siyokopami. Amen. Siyan gudang ni pasu-pasu na tajalo siya di bata, tapasaha mapiliat na rumengkan marede hita. Perempuan. Ayat 4 Pelara Kaama. Dan Moru
tu hata lah hinalong di bagasa Jesus. Sahak maita tu lauta ima padidion na badia tu akadak danak. Atong marede mahita ukuede nomor 140 no maisa daduk 2. Oh Jesus, nonton ini doa sopo-sopo sarung Lima mudong-dong atau rakyat danak. Ibu anak terasna nasida eluso Badan pasatona orang danano Martangiang mahita. Aliyaman nami na di Banua Gijang. Narodohami tujulom mabuan na kadat danakon. Saya si maroham. Jalo manasida gabi anakom. Pasu-pasu jala pargugoy manasida. Mangyahi hangulwa sugut marhide-hide Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atau kamu kadongan na mabuat danak si didionon. Tangio kamu mahatan ni Tuhan Yesus. Lau mahamu tu lihat portibion ninda doa kasih siangna. Podehamu masaluhu bangso. Didihamu manasida tu bagasan kuar ni debata ama anak doto di perbadia. Ajarihamu manasida mangaraduti saluhut na hutonahon itu hamu. Jalaingot mah. Saya dong anakku dohamu kanupari. Rasi rasaro ajal ni hasiananon. Manangisi na porsia duhut ni didi. Dapotakang nguluan. Alay na soporsia, kona uhum sugut. Tangi ho kamu ma duhot hata na tersurat di surat isi Markus. Adong maka na mabuat danak tu Tuhan Yesus asa di jama, alay dipisang akka sisianima na mabuani. Jadi dung nida Tuhan Yesus si, sogoma rohana, hidok ma, luasamu maka danakiro tuahu, unang oray hamu nasida. Ay dia kasih songonido harajaw ni debata. Natutudo na hudokon tuhamu. Malangisipe, anggo sosongo dana kibana majalo hajaw ni debata. Dang bongot ibana tusi. Dongi di haul maka danaki. Dia pehom matangan na tu nasida, mamasu-masu nasida. Nuaik pe di hamu natoras dana neng mabuat danak si didionon. Hati dako kamu majulo hapor siyaw tain. Au porsia salah 2 tolu. Au porsia. Langit ano autor siya pada Tuhan Maria atong nuaik pe alusihamu maha tanah husukutonon. Maparjulo. Di pangido hamu nuaeng di dion akadat danakon tu bagasan ni nahina porsiamuna. Kurang gugu be salai ula alusihamu jo. Di pangido hamu nuaeng di dion akadat danakon tu bagasan ni nahina porsiamuna. Napaduahon. Beha. Naulu dohamu mamudai anak komunaun asa diboto jala dihuton nasida hatani debata alusna naulu dohami. Napatuluhon.
naolo dohamu marsuru nasida tu gereja, do tu perguruan ni huria Protestan, asa gabi ruas na mangulu nasida di Tuhan Yesus Kristus, alus na naolo dohami. Atok tapasahak malasida tu debata marhiti-hiti padidion na badiyay. Ale Eliora Kaban. Udidi maho tu bagasan guari bata ama, o tu bagasa guari anak na Tuhan Yesus Kristus, o tu bagasan guari todi perbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan di bata maho, dihabong mo tu harajaon ni debata ro saliling-liling na. Amin. Ya, silakan. Ini, majuan aja. Ya, berdiri aja, pegang aja ya. Flynn. Ale Flynn Hansel Tapubolon. Udidi maho tu bagasan guari debata ama, tu bagasan guari anak na Tuhan Yesus Kristus, tu bagasan guari tot di perbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan debata maho, dihabo mo tu bagasan harajau ni debata roy saliling-liling na. Amin. Ayo. Iya. Ale Lionel Timothy Wahyu Hutapea. Udidi maho tu bagasan guari debata ama, tu bagasa guari anak na Tuhan Yesus Kristus, do tu bagasan guarni tot di perbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan debata maho, di habobongok mo tu bagasan harajau ni debata ro saliling-liling na. Amin. Silakan. Ya, dari sini aja. Sini aja. Dan terlalu jauh. Ya, oke. Pegang sana ya. Ale Sena Olivia Natasha Borusi Hombing. Udidi maho tu bagasan guari bata ama, do tu bagasa guari anak na Tuhan Yesus Kristus, do tu bagasan guari tot di perbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan debata maho, dihabo mo tu harajau ni debata ro saliling-liling na. Amin. Ya. Ya. Ale Alexander Mikael Sinambila. Udidi maho tu bagasan guari bata ama, do tu bagasan guari anak na Tuhan Yesus Kristus, do tu bagasan guarni tot di perbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan debata maho, dihabo mo tu bagasan harajau ni debata ro saliling-liling na. Amin. Ale Felicia Laura Salom Ambarita. Udidi maho tu bagasan guari bata ama, do tu bagasa guari anak na Tuhan Yesus Kristus, do tu bagasan guarni tot di perbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan debata maho, dihabo mo tu bagasan harajau ni debata ro di saliling nililing na. Amin. Silakan. Baik aja. Iya. Dipegang kepalanya dari bawah. Nah, kepalanya. Nah, ini. Ah, ya. Dua tangan. Oke. Ya. Ale Giovanni Joel Mateo Sidauruk.
Kudi di maho tu bagasan guare bata ama, do tu bagasan guare anak Tuhan Yesus Kristus, do tu bagasan guare tol di perbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan debata maho, di haba mo tu bagasa kerajaan ni debata, ro di saliling-liling na. Amin. Silakan. Martangyang mahita. Ale Tuhan debata ama nami merhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nunga hupasahat tami akadat danakot Tuhan. Jala di jakokodo na sida gabi anakomu merhite-hite padidion na badiyay. Asa masuk tuhurian ni halak Kristen na sida di tanoon. Jala gabi panean di hanguluan na saliling-liling na. Asi maroham do dia kanatoras dia danakon. Saya parkuguy jala ajari manasida. Manugu-nugu danakot tuho, asarap na sida taruli dia ka artani harajomu. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Rimma hita jongjong marede hita bukwede 187 ayat 5. Tapasa mapiliat dan nata papungoto di bata martangyang mahita. Ali di bata manami na di banwa gijang. Odo haroroan ni saluhut sililo naringkan. Doot nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat tami masin lomitu hami pilihan nami tuhong. Say calo may kabuap na usus di jolong. Pasu-pasu may jalaramoti. Asaw perhasiak kami pilihanon. Pati bulok kerajaan mo di tonga-tonga ni Huriam duhot di Portibion. Uhay marohan nami marhiti-hiti to dim. Asalam utadahami gudang ni silolom itu hami. Asalam gerigir hami madok mauliate Tuhan. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali ama namin na di banwa gijang, say pinarbadia maguar, say ro maharacom, say saut malomoni roham di banwa tonghaos o na di banwa gijang. Leo matuhami sedarion hanguluan siapari, se sama dosa nami, song panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami to gio tu panguncunan, palu amahami sian pangako.
ni Tuhata lah hinokop ni Kristus mulak mahamu di bagasa dame. Jala jalok hamu mapasu-pasu ni Tuhata. Di pasu-pasu jala di ramu ti Tuhan de batama ho. Isodakon Tuhan de batama bukina tuho. Jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan de batama bukina tuho. Jala di pasaor ko madamena tu todim. Ruas ni Tuhata lah hinokop ni Kristus. Sudi kami perhalado ni HKBP Depok Sada pasahato Tuhamuna. Selamat mengulak kaulau nadenggan sa minggu tujuluanon. Selamat hari Minggu. Tuhan Yesus memberkati. Horas madihita. Kami persilakan kalau ada yang mau foto keluarga.